Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuyamba timaona ngati kuti anthu pano akwana chifukwa ground ili linali litadzaza, koma ndi khwimbi limenenso likufika pamalo pano zikuonesanso kuti ground ili lachepa kwambiri. Izi malingana ndi anthu mene akufikira pano, anthu akufika anthu ochuluka kwambiri, kufika ena anyamula maplakati, akufika ndithu olemekezeka Amukito, afika ndithu pa chigalimoto chotulukira padenga. Pamene atulukira padengapo kumaweva ndithu anthu zonyadisa kwambiri, afika ndi khamu la anthu ochuluka komanso achinyamata ochuluka kwambiri amene ayenda nawo pa ndipiti onsewu kuchokera ndithu kunyumba kwawo kufika malo wano. Afika ndi anyamatanso azitetezo azitho kwambiri, magalimoto ochuluka kwambiri padali pano akulowa kuti atuluke ndithu olemekezeka Amukito pa malo pano. Fika ndithu malo wano akafika mlendo olemekezeka amene ndi Secretary General akhale akutuluka galimoto yawo kuti akakwere pa nsanja, ndipo kunsanjako onse kumeneko ayimirira kuti amulandire mlendo olemekezeka amene ndi Secretary General komanso Shadow MP wa dera lino la Lilongwe City Center constituency. Pali ndithu nkoke pano, pali nkoke malingana ndi anthu ochuluka kwambiri amene afika pamalo pano kudzalandira Shadow MP adera lino la Lilongwe City Center constituency. Galimoto ija idakali chimire sanasegule galimotomo kuti olemekezeka Amukito afike. Ena owakonda amati landlord, ndipo chiseko chija chasegulidwano asendera pafupi ndithu ena pamenepo kuyankhula nawo ziwiri zitatu asanatsike galimoto mawo mene moja. Komano malo wano anthu ochuluka ndi amene afika malo wano, pali nkoke malo wano tikuchita kusowa poponda kuti tiponda pati tima pati izi malingana ndi imene zili pano. Asika tsopano Amukito afika ndithu malo wano, asika mwina tingomva kuyankhula kwawo. Momwe ndakhanda kwauzira anthu kuti ndikufuna kupanga constituency ya Chisanzo muno muliro, ndipo constituency yoyambayo ndi ino ya Lilongwe City Center constituency. SG ku chipani cha DPP mwina chipani chakonzeka bwanji pa nkhani ya zisankho zimene zikubwera pa 16 September? Chipani ndichokonzeka, anthu anachita maganizo awo ndithu, imene tikulimbana ndi 12% monga tonse tikudziwira. DPP oye! DPP oye! Bwana mundirole ndilengeze cholengeza chimodzi. Pamalo ano bwana tadalitsika, talandiranso a president amene amayimira independent koma iwowa anavomereza kusapota Professor Arthur Peter Mutharika amenewa ndi alasi chikomeni. DPP oye! Bwana mundirole kuti a district governor abambo Agama naonso akulandireni abambo Agama. Anzathu amene tinapangana mgwirizano a Ford, a president achihana atitumizira mwana kuno, director of youth, ndi adzutse kuti naonso bwana apereke mayankhulidwe awo kwa chinyamata a director of youth. Chala mwamba DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Peter Mukito woye! Ulemu bwana amene muli mulendo olemekezeka malo ano, amenenso pa 16 September pano mukhale phungu wa Lilongwe City Center lamulirani mwanu bwana. Ndaonanso neba wakuseli apa pamulodza Dr. Bruce Muntali landirani ulemu wanu. A president achikumeni Ja Rastafari landirani ulemu wanu. NGC yonse kuli John kukonsuese landirani ulemu wanu. Mafumu
landirani ulemu wanu, mwalemekeza msonkhano, zikomo kwambiri. Ine ndayima pano, dzina langa ndine Emmanuel Mtunga, mtsogoleri wa Chinyamata Malawi yonse ino, chipani cha Afodi. Monga mukudziwa, apresident athu achihana ndi amene akuthandizira kuti President Peter Mutharika pa 16 pano awombole mtundu wa Malawi. Koma ndayima pano ngati wachinyamata nzanu, mafana muli apa, ndifuna ndithoke ngini yokuti muimvesese popo. Anatiuza kuti ife chinyamata adzatilemba ntchito 1 million. Anyamata amene munayamba ntchito 1 million takwezani manja. Anatiuza kuti adzatipatsa ngongole ya nifi. Mafana amene munalandira ngongole ya nifi takwezani manja. Anatiuza tidzagula feteleza 4,000 enkanthu. Amene akugula feteleza 4,000 enkanthu takwezani manja. Ndiye mukafuse anebawo, mukafuse atambala wakudawo, kuti mukufuna tikupatseni zaka zina 5. Nchiyani mwachita? Tikupatseni zaka zina 5 chifukwa ninji? Ine ndayima pano, ndine mchewa kwathu kukasungu kwa Njompwa Wagule Wamkulu. Ndikufuna ndilankhule ndinu azanga chigawo chapakati. Nthawi zonse voti ikabwera, manti tambala amweyo, nchiyani chasintha pa moyo wanu achawozanga? Voti ya ulendo uno sitikutengeranso kuti uyu ndi mchewa, uyu ndi mtumbuka, uyu ndi mulomwe. Tonse pano tili ndi umboni. Ulamuliro wa Profesa Peter Mutharika, ngakhale ife achewa tidadya nawo. Ngati pali boma limene ife ochewa, ife anthu Agule Wamkulu, limene timenera tidyere, ndi boma ili lochakwera. Koma ngati pali boma limene lanyozesa mafumu, boma limene latizuza ife anthu Agule Wamkulu, ndiye ndi boma ili lochakwera. Pa 16 Seputembala pali voti. Musachite chibwana. Mistake ya tsiku limodzi, kuvutika kwake ndi zaka 5. Mafana muli apa, achinyamata anzanga muli apa, inu ndi amene munalembetsa voti. Inu ndi amene tinamenya matemo zaka zija kuti tisinthe boma. Koma boma limene tinapangira matemo sinyasi zimenezi yayi. Pa 16 September, kansala chizindikiro chimanga chongi. Tikapita pa Phungu, chizindikiro Peter Mukito chongi. Tikapita pa President Wakulu, mdambo mosimira moto, chikuni chachikulu chimene chimasunga moto eti. Voti ya Profesa Peter Mutharika tuone. Chala mwamba Peter Mutharika tuone. Osapanga mistake ya daladala. Mawu amaliza. Inu achinyamata anzanga amene mmalandira mandalama kuti mkasokoneze misonkho ya anzanu. Mafana amene muli kunchesi
kukawale timakudziwani boma ili lisintha musazolowere zoti mukasokoneze misonkhano ya anzanu achinyamata anzanga ndikukuchenjezani musagwiritsidwe ntchito ndi andale kupanga ziwawa tiye tipange ndale za simati tonse tikudziwa kuti tambala kuda kwawo kwa malembo pila mthalika mgraundi zikomo monga aliyense wamvera kuti msonkhano uno ndokhazikitsa manifesto anu bwana mu constituency ino ya City Center. Amalawi akonzeka, City Center yakonzeka bwana. Ndisatayitse anthu nthawi ndi apemphe amayi Lemani amene akonzeka kuti auze mtundu wa ku City Center manifesto wanu. Amayi Lemani. DPP woye! Chala mwamba! DPP woye! Honorable Mukito woye! Chala mwamba azimayi kusindi kuona. Professor woye! Dr. Jane Ansah woye! Akansala Pili woye! Iftonse apa! Ulemu Secretary General watu achipani cha DPP omweso muli a shadow MP kuno ku Lilongwe State Center constituency alandlord Honorable Peter Mukito. Ulemu ku National Governing Council yonse a director Mai Mary Kunje, Honorable Gadama kuchokera Kasungu, a regional governor atu a constituency governor Dr. Bruce Muntari landira ulemu wanu, a presidential advisor on youth Mr. Dayton Musa mulandira ulemu wanu, a director of youth amemwachwa kwa 4D landira ulemu wanu. Last comment German imvani kulandiridwa. Ndima ulemu onse amene aperekedwa kale pano. Bwana pamene tafika pano mwamva madandaulo ambiri ochokera kwa anthu onse amene ali pano. Dziko lino bwana muli mavuto osiyana-siyana. Chifukwa cha ichi chinakomera a Professor Arthur Peter Mutharika kukhazikitsa timu ya akadaulo imene inayenda dziko lathu lino kuchokera ku Chitipa mpaka na ku Nsanje. Inayenda paliponse kufikira anthu a mitundu yonse, mipingo yonse komanso zipani zonse. Akadaulo amene wanda akadaulo okhuza za chuma. Iwowa anapanga ma interview ndi anthu onse kufuna kumva nkhawa za anthu komanso chiyembekezo chawo. Ndi ntchito yanga masanano bwana siyayitali kwambiri kwa mongo kwizani nthawi ndi mafuna tambasuleko zina zimene zili mu manifesto yathu ya DPP zimene ziyambe kugwira ntchito pa 16 September Malawi muno. DPP yakonzeka kuzasintha akayendetsedwe kachuma. Tonse tikudziwa kuti dziko muno forex mulibe. Azibambo akhala ma filling station kufuna mafuta ifiniso ifa azimayi. Nde DPP yakonzeka kuzakhazikitsa forex ndalama yakunja kuti izathe kupeza zofuna zathu Malawi muno monga fetereza. Komanso forex izathandiza kusisa mitengo ya zinthu kuti mitengo isamangokwera mwachisawawa m'mashopu. Ukapita lero kupeza sopo chapila nima weni 800. Ukapita mawa kuti 950. Tilimba azimayi. Nde DPP pa 16 September tikuzasintha zonse zimene kudandaula apazi. Kumbali ya chakudya chinakomera Professor ndi timu imene ya akadaulo amene anazukuta manifesto iyi. Manifesto imene yanjenjemeretsa anthu. Manifesto imene bangisa kuti ntawoni munthu aziyankhula mbwerera. Chifukwa ndi manifesto inakungidwa bwino. Kumbali ya chakudya tizayesesa kuti chakudya chizakhale chokwanira pa khomo lililonse. Komanso fetereza uchakuti sowa uja. Fetereza ucha kumati obereketsa akumapezeka nthawi yokolola. Zimene zichazatha kuyambira pa 16 September. Tikamati tiyani kumunda tukadzala okulitsa ali pambalipo. Izi zabwera ndi ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika. Mbuyo mosemu ndimene timakhalira. Koma tsoka lathu la tsiku limodzi limene anenewo lemekezeka aja latipasa mavuto akusowa kwa chakudya kwa zaka 5. Tizathandizanso ulimi wothirira komanso kuti anthu azikhala ndi ziweto pa khomo azigwiritsa ntchito ziweto zimenezi kupeza chakudya pa khomo komanso kugulitsa kuti apeze ndalama zazosoweka pa khomo pawo. Ku nkhani ya malonda DPP ikhazikitsa mafactory
komanso kuchitira amaluso osiyana-siyana kuti izi ziwakisa kutukula chuma cha dziko lino. Tizapeza forex yokwanisa kutenga katundu kunja, komanso tizakhala ndi malamulo amalonda okhazikika, osati malamulo kwa pangalero a simenti mawa simenti ndikusowa ndikumabwera simannotiya ipepani takapepesa simenti ucha akubwera. Tizakhala ndi malamulo okhazikika okomera tonse amalonda mziko muno, komanso tizakhazikisa misika yogulitsa katundu kunja kwa Malawi, kunja komanso Malawi muno. Magetsi amene akutivuta lero, amene akupangisa lena tizigula ndi njala business ang'ono, DPP izaonjezera 1000 megawatts ku magetsi athu mziko muno. Komanso tidzatukula ntchito za migodi kuti amene amakumba miyala yosiyana-siyana asapeza phindu lochuluka, asamagule moberedwa ngati mezi kuchitikira pano. Komanso kumbali ya ndalama tizayika ndalama zokwanira 500 billion ku kampani ya boma ya Mamiko kuti migodi yatsopano ikhale m'manja mwa boma, osati migodi ikhale m'manja mwa makampani akunja kapena anthu ena owerengeka amene afuna kuzilemeretsa Malawi muno. Ayi nde DPP azimayi ndi azibambo konse kwa Nyamata yakonza manifesto iyi imene ikomera ino amayi, abambo a Nyamata osayiwala ana ang'ono komanso anthu aulumali ayikidwa umu. Manifesto yokhayi imene zakukamba za anthu aulumali. DPP ibweretsa mphamvu ku anthu. DPP idzapereka ndalama zochuluka za chitukuko constituency ina iliyonse. Tikamati ndalama za chitukuko ikwana 5 billion chaka china chilichonse constituency ina iliyonse Malawi muno, osalingalira kuti kaya ili kumwera kaya ili kumpoto kapena chigawo chapakati. 100 million idzapita ku ngongole kwa ifazi mayi chaka chilichonse ku constituency ina iliyonse. 100 million ina idzapita ku ngongole za Chinyamata kuti Anyamata asopanga ma business awo ang'ono ndi kumadzitukulanso onkha. 50 million ndi imene idzapita ku masewero chaka china chilichonse. Anyamata athu apeza chochita, asiye kukhalira kwa kachaso mtaunimu. Komanso tili ndi maplani omanga misewu yatsopano. Tidzamanganso misika yapamwamba yosanjikizana ku Blantyre, Lilongwe ndi ku Mzuzu. Kumbali ya mphamvu ya magetsi ndine namwabwerezanso bwana anthu dera ngati ino akuzunzika ndi magetsi. Magetsi akazima 4 koloko mmawa amadzaonanso 10 koloko usiku. Anthu ama business ang'ono alibe pogwira. Anthu ama saluni ma barber shop akusowa pogwira chifukwa moto wa magetsi amadalira sikupezeka. Nde DPP idzalimbikitsa mbawula zatsopano kwa ifazi mayi, mbawula zosalonga chilengedwe, mbawula zokhazikika zosafunikanso makala ayi. Komanso azalumikiza magetsi kwa makastoma 200,000 chaka china chilichonse. Zikamangona zaka 5 azakhala kuti wina aliyense Malawi muno magetsi ali nawo. Zili bwino azimayi. Komanso tilimbikitsa ntchito za mtengatenga ndi mtokoma zimene zimakhuza maulendo apanjanji komanso maulendo a sitima zapamadzi. Malendo amlengalenga DPP ikonzanso mabwalo a ndege kuchileka ndi ku Kamuzu International Airport. Kuli bwalo la ndege ku Mzuzu bwana lochititsa manyazi, kumali cha international kungolifa Malawi ndifolimba mtima. Koma munthu azindikira kumfusa bwalo la ndege lili kuti amaloza atangana kumbali kuti khanga lili uko kukalika kuloso bwalo la ndege ndo ndifechitsa manyazi. Misewu ya ku constituency kwathu kuno ndi ma constituency ena onse izakonzedwa ndi ndalama ya constituency imene ikwanira 5 billion ija. Tizakonza misewu ing'ono yankati ngati mene adusa bwana lero monga anenera afumu kuti bwana nyamuka 12 koloko koma kuti akuguluzika kuzafika pano mpaka na dzuwa lalowa. Misewu imeneyi ndi imene DPP ikonze kuyambira pa 16 September pano. DPP oye! Misewu ndi ambiri singathe kuwerenga yonse, iliko dziko lonse kuchokera ku Chitipa mpaka na ku Nsanje. Misewu imene boma lakonza kuyambira pa 16 kuti atipangireso ikhale ya nyuwani yodalirika. Kumbali ya maphunziro a Chinyamata amayi ndi abambo, DPP ikuti ikhazikitsa skulu za Mkombaphala pa skulu ina iliyonse ya primary.
skulu zimene zipita ana under 5 ang'ono zimamvesa chisoni bwana. Lero mwana kukayamba standard 1 kumfunsa dzina lako ndani, amakuyankha iwe dzina lako ndani. Kodi mwana yo bambo ako ndi ndani? Ndiye iwe bambo ako ndi ndani? Mwana sana lowe nkalasi. Mwana amafunika azia mbia skulu ya Mpomba Phala kuphunzira dzina lake kumene amakhala mpaka zafika kuyamba standard 1 ndoti mwana uja wambodziwa kulemba. Maphunziro a skulu za primary adzakhala aulere. Tizathesa malipiro a mtundu wina uliwonse. Kulibe zokuti mwana sapita ku skulu ifoti school fund sinapereke. Zimene zichazimayi kuchoka pa 16 September. Kavotani mwanzeru sikutha. Ngakhale ndalama ya chitukuko malipiro a chiphaso cha Manebo tikudziwa amayi ndi abambo, tikati tipeze ya Manebo lero ikumatheka. Kuyesera kugogoda uku kupanga geni apa zikutheka. Professor akuti pa 16 pano chiphaso cha Manebo chidzatha. Ana wadzalemba mayeso osalipiraso ndalama ina iliyonse. Manja ma professor. Komanso GBP ikulonjeza kumanga skulu zasopano. Kukonzanso skulu zimene zawonongeka. Mene lili pano maskulu ali mavuto osiyana. Maskulu osewa kudzera ku ndalama ya constituency ija. Maskulu osewa adzakonzedwa, adzakhala atsopano. Adzaonjezeranso ma classroom ana amene timati special needs. Zimamvesa chisoni bwana kupita pa skulu kukapeza kuti mwana wa special needs sangathe kulowa class. Njira yoti aduse mwana wa special palibe. Maucheya amene kulibe. Ndezo sezi izi professor akuti zikutha. Ana special need ose amene ali maluma losiyana kuyambira pa 16 September sakhaso ni mavuto ngati ameneyo iyayi. Komanso tizaonjezera nyumba za maziphunzisi. Maziphunzisi ena amachokera kutali bwana ndi maskulu. Kumapeza kuti mphunzisi pa skulu akufika 9:30 kuti adzambe kuphunzisa. Ikama 12 koloko afuna abwerera akafike nthawi yabwino. Ndiye ulamuliro wa DPP uonjezera manyumba amaziphunzisi maskulu ose Malawi muno. Komanso alemba maziphunzisi ochuluka kuti athandizire kugwira ntchito imeneyi. Tikapita ku skulu ya secondary mothamangitsani nthawi. Secondary nayo ikudzakhala ya ulere kuchokera pa 16 September. Achinyamata ndachitsikana mukapanda kulowa class professor akabwera muli ndi vuto lina. Chifukwa ndalama yolipita skulu sikhalanso vuto. Skulu iyi idzakhala ya ulere. Komanso ndalama ya chitukuko imalipira ija sizalipiridwanso. Komanso malipiro a JCE, MSc, Manebo tonse a secondary sakhalakonso. Komanso ma secondary menemu bwana tizamangamo nyumba za maziphunzisi kuonjezera zina. Komanso skulu iliyonse idzayikidwa magetsi ndi internet. Dziko likupita nasintha bwana. Andi anthu akudziwa unayo kuti zambiri zimapezeka pa internet. Ndiye kuti ana adzaphunzire bwino zakhala ndi internet ya ulere imene izapelekedwa nthawi ya boma la DPP kuchokera pa 16 September. Foti kufika pano kuti munthu agule data kuti awerenge mwana wa skulu bwana zimakhala ngati malodza. Samakwanitsa ambiri wakulephera. Ndati kakamba za maphunziro a skulu yawo kachenjede. DPP iwonjezera malo anthu ophunzira komanso maofesi ndi malo ogonamo ana m'maskulu awo kachenjede. Zikumvesa chisoni pano kupita ma university athu Malawi muno. Ana akugona m'makwalala mwenimweni mkati mwa midzi mumene ambiri anyamata amadzuka kumene kwatakhuta kachaso. Nthawi yakuti akapezekere kuti akuwerenga ikumasowa chifukwa kumakhala kwambiri pamowa. DPP woye! Kunkhani ya umoyo DPP sinasiya choncho yalonjeza kunena kuti izayesa kuti mankhwala apezeke mzipatala zonse mdziko muno. Nkhani yoti kapita chipatala kwabwera ndi panado yokha nkhani imene ikutha. Zipatala zimangidwa 299 ndi nyumba za anthu ogwiramo ntchito 458 ma constituency onse a mdziko muno. Komanso ma community hospitals amangidwa malo siyana. Ndaifa amayi DPP ukhala boma lokonda wina aliyense. Komanso lokonda kwambiri ifa amayi adikira 50-50 campaign maudindo onse. Mukuona kutsogolo kuno kula amayi ambiri. DPP kupanga promote amayi munjira zosiyana. Komanso azapereka 100 million
imene zapita ku business za azimayi kuti atitukule. Mopikisana nthawi zinthu ndi zambiri zimene atikonzera koma ndingotchulapo zochepa zimene zinatsala. Bwana ku polisi taonjezedwa, apolisi zasakaso munthu ifo damona wakwera galimoto ya nyuwani. Ayi, apolisi adzamanga olakwa osati osalakwa, osati kummanga munthu ifo mamona oti wavala makaka blue ndi chimo. Ndezo sezi bwana zaongezedwa manifesto imeneyi. Komanso ntchito mboma azakweza malipiro molingana ndi mmene munthu akugwira ntchito. Pano anthu akulandira ndalama zochepa, kungolipira renti ndalama yathira pati. Zonsezi pa 16 September zikuti DPP oye! Onalo Mukito oye! Ife tonse uku oye! Ndimira amene pa bwana ziko DPP oye! Komanso rasichikomeni mudzangopereka moni nthawi yati. Ajamba alipo. Ajamba alipo. Ajamba mulipo. Empara hai. Empara hai. Wamphamvu zose ndi ja. Wamphamvu zose ndi ja. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Jane Ansa woye. Nanga Mukito. Mashini bambo. SG. Secretary General constituency yake sini madziwa kuti makhala chonchi. Lero nkoyamba. Abwera atu Mukito eti. Nanga paliso wina wali Lilongwe Central anga make. Ineso ndiyankhula ngati mfana. Yemwe naye sapo kugumula Thanthwe. Mukudziwa inu eti. Ndinatenga masteni. Kuti ndizagwetse ndani? Professor atakhala kuti koma kamwana kamene kakachokera kuti. Takabwereseni kuno. Anthu adziwe kuti ine ndi mtsogoleri. Kuti mudziwe kuti mtsogoleri ndi ndani? Amasula ana. Ndikunama? Ndiye kuli wina wake ku MPC. Akungonyoza daily. Kumanyoza munthu wankulu zona zimezo. Alibe nkhani zina zoyankhula. Ndiwauza kuti pa 16 apapa adziwe kokagwira ntchito. APM akubwera. DPP hoye. DPP hoye. Professor hoye. Nanga Jane Ansa. Kodi ilipo timu yophunzira kuposa imeneyi? Taona ni kwina koseko. Professor ni masewera. Nanga judge ni masewera. Nanga former inspector general wa polisi ni masewera. Mtunda wake ndudi. Msonkhano usiwanga eti. Pepani ife timakonda kuyankhula. Ulemu wanu bwana SG ma ulemu ngoperekedwa kale. Ine monga mwana wang'ono ndinazichepesa. Ena onso azichepese. Malawi muno tikufuna mtendere. Rasta amayimira peace, love and harmony. Tikamapita ku msonkhano, let's have peace. Tikamaka vota, tikakumbukire mavuto onse amene onaboli wemba manena posa chidwa pawo. Chifukwa tsiku limene ndila judgment, ndila chiweruzo, anthu anabwera ndi mafufu kwambiri kumaoneka ngati iwowa ni madolo. Ndiye kodi zimene ationetsa zaka 5 izi ni madolo yowa. That's why tikuti the return to the proven leadership. Manifesto a professor anapanga kale. Oyazingo khala. Adzango ruka kamodzi ko katikatani kodi. Tikavota ni ndani? Kodi tufuna munthu obaka nyamula ma lift weight? Kapena makadoda mpira ground? Choncho manifesto ya APM inamba kale kale. Ina mwa iyo ndi legalization of marijuana, cannabis. President amana vomereza chamba Malawi kuti anthu azipindula ndi professor. Nonse achamba mulipo apa? Munakalembetsa koma mukavotera ndani kodi? Kuti biwi chakanika kusaina ene ya Malawi kodi ija. Ija nadutsitsa ma MP athu ija. Adzasainenso. Chifukwa pano pachamba 1 kg magulidwa 2 million. Kumpatsa zimayi 5 kgs.
and 5 million. Ndeti kamati job creation ndi chani? Job creation ndiyo osati nzimayi mosana ambira kuseza chinangwa pamutu kumeneko ndikuzuza mandasi kuyambira kale pano pati sintha ino ndi nthawi ina zikomo kwambiri nthawi yandithera ja. DPP oye! DPP oye! Right Honorable Peter Mukito oye! Right Honorable Peter Mukito oye! Ja! Ule mwanu a president achikomeni. DPP oye! DPP oye! Aliyense amene akuvutika DPP oye! Chifukwa cha nthawi tinabwerera kuno zinthu ziwiri. Choyamba kunali kuzakhazikitsa manifesto adera lino la Lilongwe City Center constituency. Komanso ntchito ina yachiwiri inali yozakhazikitsa mpikisano wa mpira wamendo manja. Yambirira tiyamba ndikupe timu amene achokera kwa Chatata a football ndi netball atsogoleri awo afike kusogoloku, komanso amene achoka kwa Kauma ndi kusambeta football and netball mwansanga tifike kusogolo kuno. Zikomo kwambiri. Ndizotani mmene anenera nzanga, chuma cha dziko lino chatheratu kulibe china chilichonse. Ndi chifukwa chake lero mmati mukadzuka kukafunsa thumba la simenti mukapeza mtengo wina, mukabwererako 2 o'clock mukapeza mtengo wina watsika, kusonyeza kuti chuma cha Malawi chasokonekera. Ntchito yoyamba imene a profesa azagwire akazalowa mu boma pa 16 pano ndi kukonza chumachi kuti chiyendenso bwino. Koma pokonzapo akuzindikiranso mavuto amene anthu tikukumana nawo osiyanasiyana. Zilipo zinthu zambiri koma ndikamba zodula chifukwa cha nthawi kuti tibwerere tikafike m'manyumba nthawi yabwino. Mmene alongosolera Malemani anena kuti chimodzi mwa icho chimene a profesa ndi chipani cha DPP chakonza ndikupereka ndalama zokwana 5 billion ku constituency iliyonse muno Malawi. Izi zikutanthauza kuti chitukuko tsopano chikuchoka ku central government kupita kwa ine wawo anthu, mafumu, anthu a business, amachalichi, inu nomwe aine akakudera kuno ndi amene muzipanga maprogramu amene mukuona kuti akuthandizireni kudera lanu lino. Nde chimene chizachitike nchonena kuti tikangobwera mboma chinthu choyambirira kuchita organize kuma constituency ndi kukhazikitsa ma constituency development committees. Makomiti amene wawa ntchito yawo izakhala kuti iyang'ane iunike mavuto akuderalo ndi kupezera ndondomeko kuti mavuto amene tiwathesera motani. Komiti zimeneyi izakhala za anthu mmene ndatchuliramo kuti mafumu azakhala nawo mmenemo, anzathu aulumali azakhala mmenemo, ama business osiyanasiyana azakhala mmenemo, inu azimayi muzakhala mmenemo, achinyamata muzakhala nawo mu komiti imeneyo, kuti pamodzi tizakambirane tizagwirizane kuti kodi zitukuko zofunikira kuno ndi za mtundu wanji. Madandaulo ankhula gogo amasankhawa ankhani yanse wathu ochokera ku Baghdad kupita ku Nankhali. Zimenezo ndizo zoti tizakhale pansi tione kuti zimenezi zizikonze. Mavuto anza madzi ndi mavuto ena onse izakhala ntchito ya komiti atamvanso mavuto amene mukumana nawo m'madera osiyanasiyana. Ndi ifeyo chimene tingapange ndichonena kuti tikonzekere kuti pa 16 pano tiyambe kumadziwiratu kuti mavuto athu ndi awa ndi awa. Tikudziwa mavuto ena kuno ife atipeza ndipo tinayambapo kale kuthandiza, tipitiriza kutero. Zina zomwe tikazione ngati ine ndikazangoti pa 16 mwandisankha kukhala MP wanu ndikuonesesa kuti mu manifesto ya chipani imene apereka yomanga zipatala zija tapereka chipatala ku wodi ya kuno ku Nyamasambeta dispensary yawo. Komanso anzathu akwakauma Chatata tiyeneso kukapasanso dispensary yawo.
anthu mukuvutika azimayi, mwana akadwala zipatala zopita za private, ndalama imene ikusowa. Ichi ndiye chizakhale choyambirira chokupasani kudera la kuno ku Nyamasambeta ward. China chimene tidzachite kuno ni nkhani yokonza misewu, mmene tanenera sochokera pa Baghdad kukafika komwe kuna nkhali ndiso oyipa kwambiri. Siku lina ndinali ndi msonkhano konkuno, ndinayitana azigogo awa, anabwera mendo yonse itatuwa. Ndiye ndimafunsa kuti azigogo bwanji ali bwana chonde sewu suli chanu suli bwino. Ndiye munthu ukamapita ku town umachoka uku ndi kunyamula fumbi ukafika mtawuni mwanthu kumakudabwanso kuti kodi zathu yakuchokera kuti. Chomvesa chisoni kwambiri ndikuti constituency ino ndiodala chifukwa a president iso amakhala kuti kodi. Koma tikayang'ana zimene zili pa ground ndi zimene tikuziona sizikutani kodi. Ndiye inu ndi ine tiye tigwirizane kuti tisinthe constituency ino. Kunkhani ya sukulu alongosola kale. Sukulu chimene chichitika ndichoti sukulu ya Nkombaphala pamodzi ndi sukulu ya primary aziphatikiza pamodzi. Sukulu iliyonse ikhala ni makalasi a Nkombaphala. Kuti mwana wang'ono wa zaka zitatu 4 akayambire ku sukulu ya Nkombaphala. Akachoka kumeneko achite graduate abwere ku primary. Akachoka ku primary apite ku secondary. Koma sukulu yonseyi izakhala yaulere mulamuliro wa chipani cha DPP. Ntchito ya inu makolo ndikuonesesa kuti mwana akusamba akupita kuti kodi. Ndipo sukulu yezakhala yokakamiza chifukwa chosakakamizira palibe. Ndizaulere atizanamizira pati. Cholinga cha chipani cha DPP komanso a profesa ndikuonesesa kuti tikamazafika 2030 ndiye kuti nambala ya anthu osaphunzira kuno kumalawi kutani kodi ikuchepa. Aliyense akhale akudziwa kulemba ndi kutani ndi kuwerenga. Ndiye chonde adi kunonso tizamanga ma secondary schools. Constituency ino ilibe boarding secondary school. Ndikusimikizireni kuti DPP ikalowa mboma mukandisankha kukhala phungu anu kuno timanga boarding secondary school kuno. Kuti anyamata athu ndi atsikana aziphunzira malo abwino. Atsikana wati wateteze. Izizi zomanyengerera kuti zibereka ntizi kupasani 500,000 ife sitipanga nawo ayi. Ife tikufuna sogolo la Malawi la mmawa lowala. Mwana wa mtsikana aliyense aziwe kufunika kolera kokhala ndi ana ochepa. Koma zonse zingachitike pokapoka titakhala kuti tikudziwa kutani tikutapita ku sukulu takaphunzira. Chinanso chimene tipange kuno tikatita pa 16 pano tikadutsa ndi nkhani ya magetsi. Magetsi poyamba tizamba misewu yathu imene tipale kuno kukonza yolakwika imene yaonongeka komanso ndi kumanga ina yatsopano. Ndipo misewu monsemu tizayikamo malights a solar kuti tichepese umbanda ndi umbava. Chifukwa anzathu amene amagwira ntchito usiku pamakhala povuta kuti pakati pa usiku munthu waweruka uyende upite ukafike kuti ukafike ku nyumba. Zimenezi tipanga ndithu kuno. Misewu ina ya ing'ono yoti sitingathe kuyika motala tikayesesa kuti tikayikemo grevulo. Cholinga mayendedwe akhale osavuta. Mmene muli zigwembe zambiri tikayike ma bridge kuti anthu azikatha kuyenda mopanda vuto lina lililonse. China chimene tizachite ndi nkhani ya mitsika. Misika yathu ndiyovuta kwambiri. Dzulo ndinapita kwa Kauma ndi anyamata wana nditusisa musika. Msika wako mvesa chisoni kwambiri. Tiyeni tiwapezere anthu malo abwino kuti azichita ma business yawo momasuka. Kuti katundu wawo atetezeke. Azitha kutsekera musika muja katundu mmandi kumpeza ali bwinobwino. Sikuti siku lililonse katundu kunyamula ulendo naye kunyumba mama wakubwereranso zimenezo ayi ikhale mbiri yakale. Mmene mwamvera manifesto yathu akambamo za inu azimayi kuti kukubwera ngongole constituency iliyonse izalandira ndalama zokwana 100 million. Ndalama zimenezi ndizoti inu azimayi zikuthandizeni kuchita mabizinesi ang'ono. Ndalama imeneyi ngongole yake izaperekedwa mosanganira nkhope kuti uyu ndi wa chipani chanji ayi. Cholinga ndifuna kuti inu azimayi mutukuke. Komanso achinyamata inunso muzalandira 100 million. Amagwira ntchito yambiri.
komanso mwayi ochita bizinesi amakhumba ndithu. Ndikukhulupirira kuti ngongole zimene zaperekedwazi azigogo athu konzekani nanu kuti kanu osalephera akazapezeka kuchokera kumeneko. Nkhani ya madzi ndi imene kusausa kwambiri kuno kumudera kwathu, kuti madzi amipope anabwera koma anathera panjira kwina akusanafike. Tizayesesa kukoka madzi amenewa kuti akafikire dera lonse lino la Lilongwe City Center Constituency, kuti tithane ndi matenda amene amabwera chifukwa cha madzi oyipa, komanso matenda amene amabwera nthawi ya mvula. Amayi ndi abambo, kunjaku ndiye kukoneka kuti kadzuwa kapita. Ndikudziwa kuti tikanakambirana zambiri, koma ndingolonjeza kuti popeza ulendo tikuyendera limodzi, tikhati kumabwera m'maderamo, madera ang'onoang'ono tikhala pansi maeriyamu kuti tizikambirana, kuti timvenso tiyambire tikumva mavuto amene mukukumana nawo. Tifika m'maderamu, ticheza nanu, pamodzi ndi azigogo athuko tikhala nanu limodzi, tiyendera limodzi. Pempho limene ndingakupempheni amayi ndi abambo ndionena kuti masankho amachitika kamodzi pa zaka 5 zilizonse. Mu chaka cha 2019 tinachita masankho, anawina profesa, koma ena anakasuma ku koti ndipo bomalo analitenga. Tawasira taona zintchito zawo mmene amalawi akuvutikira. Ndiye mwayi wa masankho uja uliponso pa 16 September. Abale anga, azigogo, mafumu amene muli apa, chonde tikakhala ku nyumbako tatiye tizizifunsa kuti kuyambira 2019 kapena 2020 kuzafika lero kuti tapindula kapena ayi. Umoyo ukulimba, azimayi mukuvutika, azibambo mukuvutika, anyamata mukuvutika. Takuuzani mayankho zimene zizachitike kuyambira pa 16 September kupita patsogolo. Sukulu zaulere kuyambira ku Nkombaphala mpaka na ku secondary school. Azimayi ngongole 100 million kuma constituency. Anyamata ngongole ku constituency 100 million. Mufuniranji umboni wina. Tikupempheni pa 16 hapa ndikusankha kusogolo kapena kubwerera kuchani kodi. Kukanakhala kumwamba tikanati kusankha kujehena kapena kuchani ku paradizo. Tavutika nthawi yaitali. Tiye tikauza abale athu amene sanabwere kuno mthenga umenewo. Aliyense akhale campaign director wanzake kuti nyasi izi pa 16 amayi ndi abambo tithane nazo. Ndima amenewa Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri chifukwa chokusungani nthawi yaitali komanso chotiyembekezera. Tikhati kuyankhula nanu, zikomo kwambiri, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.